Inuugujoq. Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Uummannami imeqarfiup uuliamik mingutsinneqarsimanera septembarip 20-ani paasineqarmat imerneqaqqusaajunnaarpoq. Uummannami erngup mingunnera qatsullugu iliuuseqartoqarnissaanillu kissaateqarlutik innuttaasut sisamanngormat akerliussutsimik takutitsipput. Akerliussutsimik takutitsinissamut aqaguttut inuuniarnikkut pissutsit Uummannarmiut ilaata oqaluttuarai. Uummannami innuttaasut Nukissiorfiup imeqarfianik imeq uuliamik mingutsinneqarsimammat imeqqusaajunnaarpaat. Innuttaasullu pissutsit naammagiunnaarpaat. Paasissutissiineq tunniussisarneri imminut assortuunnermi. Imeq atoqqusaalerpoq. Taava qassinik qaangiummata aamma tassa atoqqusaajunnaarpoq. Errorsinermut, uffarnermut, eqqiaanermut sunulluunniit atoqqusaajunnaaqqipput ammaateqqariarlugu taamaaliorsinnaatitaariarluta. Arlaannik ajortoqarami. Iluamik paasissutissiineq tunineqarusuppunga. Taamaammallu Agnete Nielsen Petersen innuttaaqatini ilaserai ukulu allagartarsuit innuttaasunit ilaatigut oqariartuutigineqarniarput. Allagartanut ilaatigut ilaa vanrørt taarseqqullugit nunap iluatigoortut. Taakkuummat angerlarsimaffinni ingerlaartut imermik pajuttartut. Taava uuliamik akuisoqarsimatillugu taakkua taarsertikkusunnaraluarnerat. Neriuutaavorlu Uummannami erngup mingutsinneqarnera pillugu Naalakkersuisut ersarinnerunissaat. Naak Naalakkersuisut inissisimanerput ajortinngisoq soorlu soqutigineqarnata. Uummannamimi innuttaasut ulluinnarni atukkamikkut erloqipput. Nukillalaarnarseqqasorujuuvoq uffariaannaanani erruiniaraanni ila ulluinnarput ingerlatinniarsarivarput. Ullormut atuisarpugut puuguttat imerfiit igat erloqinarseqqasorujuuvoq. Taavalu iluamik imertaatissaqarnata pajuttarneqaraluarlutik mikisuaqqanik utikaajaarluni imertaqattaarluni. Erruiniaraanni atuinarluni, asattorniaraanni atuinarluni. Nukissiorfiit Uummannami erngup aqqutaat imermik salinneqarnerini uulia piiartoq takusinnaagamikku ruujorinik taarsersuiniarnatik nalunaarput. Sammisamut tunngatillugu nukissiuuteqarnermut naalakkersuisoq Jess Svane aallakaatitsivimmi marlunngormat pulaartigaarput. Uummannami innuttaasut septembarip 20-aniilli imeqarniarnikkut eqqugaaqqapput. Tamanna naammaginarnersoq apeqqutigigakku ima akivoq. Soorunami naammaginanngilluinnarpoq aamma inuttut sulinermi kukkuneq taanna tamatta tamavitta soorunami ajuusaarutigisorujussuuarput aamma aaqqissutaasinnaasunut assigiinngitsunik ilungersuullugu massakkut sulineq ingerlanneqarpoq. Tassa tunitsiveqarneq aamma eqqorneqarpoq taamaalilluni Royal Greenland umiarsuaasermilik Uummannami inissinneqarnissaa Naalakkersuisunit akuersissutigaarsi. Allanik aamma iliuuseqarniarpisi? Tassa qujanartumik sukkasuumik ila aamma Uummannarmiut nammineerlutik nunaqarfimmiillu qinnuteqaqattaarnerat taanna aamma aallaaviusorujussuulluni massakkut Royal Greenland isumaqatigiissuteqarfigineqarpoq. Tunisinerup immaqa massakkut tamakkiisinnaanngikkaluamik ingerlalersinnaanissaa siunertaralugu imaluunniit aalisartut tunioraasinnaaneraat qulakkeerniarlugu umiarsuarmik pilersitsinissaq taanna isumaqatigiissutigineqarpoq. Taassuma saniatigut nunaqarfiit ilaanni maskiinat tarajuiaatitalik atunngikkallartoq taava illoqarfik Uummannaliaanneqarpoq. Tassanilu aamma tarajuiaatitalimmik peqalernerup nioqqutissiorneq annerusoq tunisinnaanerlu annerusoq qulakkeerniartussaasoq soorunami sapaatip akunnera naanerani naatsorsuutigivarput taassuma maskiinap napparnissaa misileqarnera ingerlareerpat soorunami naluara ullut qassit qaangiuppat taanna piareersinnaanersoq. Tassa ilanngutassiami aamma takoriikkatsigu tusariikkatsigullu Nukissiorfiit innuttaasunut paasisitsisarnera allanngorarsimavoq. Innuttaasut toqqissisimatinniarlugit qanoq ilissi qulakkeerinninniarpisi taamatut tatiginartumik paasisitsissuteqartoqartarnissaa? Tassa Naalakkersuisut malinnaatinneqaqqissaarput uani pisumi. Tassalu pinngortitami avatangiisinullu pisortaqarfiup taanna ulluinnarni aalajangiisussaatitaasup aammalu nakkutilliisuusup taakku ilisimatitsissutaat malinnaaffigeqqinnissaarneqarput. Kisianni tassa immaqa iliuusissat suli amigartutut isigineqartut aammalu sukkanerusumik taassuma aaqqissutaasinnaaneq imaluunniit iluarsineqarsinnaanera siunertaralugu massakkut. Misissuut angallattagaq tassa laboratoriat taaneqarsinnaasut massakkut Uummannamut nassiunneqarpoq, sapaatip akunnerata naanerani naatsorsuutigingaarput tappavani ilissat tassuunaqqullugu ila ullormiit ullormut pisut sukkanerusumik paasiniarsinnaassammata avatangiisinut pisortaqarfik suleqatigalugu. Massakkut Naalakkersuisutut uanga peqataassuunga, Uummannainngaanniissuunga Naalakkersuisut sinnerlugit. Tassanilu aamma uagut nammineq soorunami isitsinnut takussuugut ilungersunartup sumiinnera aammalu soorunami innuttaasut aamma oqaloqatiginissaat tassani siunertaavoq. Tassa Uummannainngaarputit, tassami ujartorneqarpoq Naalakkersuisunngooq sumiittut uku. Una eqqarsaatigalugu siunissami assingusumi nunatsinni pisoqaqeriataassagaluarpoq imeqarfik ilami imeq pingaaqimmat. Siumut arlaatigut sillimanerulerpisi? Soorunami ilinniarfiit uagut ulluinnarni Nukissiorfiit taamatut sulineranni soorunami akuliusimanngilagut, kisianni tusatsiakkat assigiinngitsut malillugit atortut immaqa ataatsimoortinneqarsimanerat tassani kukkunermik aamma pilersitsisimavoq, taamaammat massakkut sammiveqarnerusumik ila taavalu aamma aaqqissuussaanerusumik tamakkunani sullissinerup massakkut piareersarnera allanngortillugu ingerlanneqaleruttorpoq. Taanna taamaattariaqannginnami kukkuneq aamma peqqissinnaasariaqanngilaq, massakkut takuarput qanoq ilungersunartigisoq aammalu nalunatigut Uummannami imeqarfik aamma ila killilimmik tunniussaqarsinnaanera nalunngereerlutigu, taamaammat iliuusissat assigiinngitsut ilaalu ilanngullugit massakkut ilungersuunneqarput. Nukissiorfiit pisortaanera ingerlaannartumik pisortaajunnaarpoq. Mikael Pedersen Nukissiorfinni pisortaanertut ataasinngormat tunuarpoq. Sunalu pissutaanersoq isertuunneqarpoq. Nukissiorfinni pisortaanerup Mikael Pedersenip aamma Naalakkersuisut akunnerminni isumaqatigiissutigaat Mikael Pedersen septembarip ulluisa 30-anni ataasinngornermi Nukissiorfinni pisortaanertut soraassasoq. Soraarnermut atatillugu isumaqatigiissutip sukumiisortai erseqqinnerusut isertuussaasut aamma nalunaarutigineqarpoq. Aningaasaqarnermut pisortaq Claus Andersen Aagaard Nukissiorfinni pisortaanertut ivertinneqarallarpoq. Mikael Pedersen Nukissiorfinni 2014-imi pisortaanenngorallarpoq. 2015-imilu pisortaanertut atorfinilluni. Folketingip ukiua nutaaq aallartimmat nunarput oqaluuserisani qullasinnerusumiippoq. Ministeriunerullu oqalugiaatimini naalagaaffeqatigiit pingasuusut sorpassuartigut suleqatigiinnerulernissaat kissaatiginerarpaa. Kalaallit Nunaat Savalimmiullu nunanut allanut politikkimi oqaasissaqarnerulersikkusuppakka. Ilaasortallu Atlantikup avannaaneersut suleqatiginerulerusuppakka. Ministeriuneq Mette Frederiksen Folketingip ullumi ammarneqarneranut atatillugu oqalugiarnermini aamma oqarpoq. Folketingimilu nunarput pillugu oqallisissaqarluarput. Danskimmi naalagaaffiat Tasiilami isumaginninnermut suliaqartartunut maannamut 5,3 million koruuninik tapiissuteqarpoq. Akissarsiallu pillugit nalunaarusiaq kinguaattoorutaasoq danskit kalaallillu politiivinik pinerluuteqarsimasunillu isumaginnittoqarfimmi sulisunik assigiimmik aningaasarsiaqartitsinissaq ilaatigut eqqartorneqassapput. Nuummi atuarfittaasap meeqqeriviutigisut Nuuk City Development A/S-imit suliariumannittussarsiuunneqarnera naammassineqaqqammerpoq. Atuarfik Kalaallit Nunaanni aatsaat taama angitigissaaq. Atuarfiit Ukaliusaq Atuarfik Samuel Kleinschmidtilu taarsissavai. 1200-nillu atuartoqassalluni. Sunngiffimmi ornittagaq atuarfimmut ilaasoq 400-nik inissaqarsinnaassaaq, soorlu aamma meeqqerivimmik meeraaqqeriviutigisumik inissaqassasoq. Atuarfittaasaq Blok B-p toqqavigisimasaani sananeqassaaq. Atuarfittaasaq 700 million koruunit missaanik akeqarnissaa ilimagineqarpoq, kikkullu sanaartortuussanersut suli aalajangiunneqanngilaq. Danmarkimeersoq MT Højgaard suliffeqarfillu Islandimeersoq Ístak suliarinnittussatut neqerooruteqartuupput. Gentoftep Kommuniata meerartai Tasiilamut tikeraaraangamik ilaqutariinni najugaqartarunnaassapput. Tasiilami meeqqanut inuusuttunullu kinguaassiuutitigut pinerliinerit pillugit politiit nalunaarusiaat saqqummereersorlu Gentoftep Kommuniata meerartai Tasiilamut tikeraaraangamik ilaqutariinni najugaqartarunnaassasut Gentoftep Kommunia aalajangerpoq. Tasiilami meeqqanik inuusuttuaqqanillu kinguaassiuutitigut atornerluisarnerit maanna kinguneqarnerlupput. Gentoftep Kommuniani meeqqat Tasiilamut tikeraaraangamik ilaqutariinni najugaqaqqissanngitsut Gentofte Kommunia aalajangerpoq. Fordi at der har været meget medieomtale, og der har Pissutigalugu tusagassiuutitigut sammineqangaatsiaramik piviusulersaarut Kalaallit Nunaannilu politiit nalunaarusiaat maani Gentoftemi malugineqangaatsiarput. Gentoftep Kommuniata meerartami Tasiilaliartarnissaat unitsikkusunnagu aaqqiissutissanik ujartuisimapput. Toqqissisimanissaq anguniarlugu meeqqat tikeraat atuarfimmi unnuisarfimmiluunniit sinittassapput. Har vi sagt, jamen, kan vi lave en løsning, som Tamarmik toqqissisimanissaat anguniarlugu aaqqiissutissamik ujartuisimavugut. Gentofte Kommuniata aalajangigaa Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqanut ilaqutariinnullu ataatsimiititaliap uggorigaluarlugu aalajangernerat ataqqivaat. Tassa ukiuni 30-ngulersuni taamatut illoqarfimmi ikinngutitut aalajangersimanerat isumaqarpunga taanna ataqqisariaqarlugu. Meeqqat 5. klassimi atuartut 30 missaanniittut Gentoftemi Tasiilamut ukiut tamaasa paarlaaqatigiinnikkut atuariartortarnerat 1990-imili atuutilerpoq. Ukiut 30 ingerlaneranni Gentoftep meerartaasa Tasiilamut tikeraartarneranni ajortumik misigisaqartoqarnikuunngitsoq Tasiilami alivarfimmi pisortap oqaatigaa. Gentoftellu kommuniata taamatut aalajangernera pisortap ajuusaarutigaa. Tamakkuninnga sakkortuumik misigisaqarpiluffiginikuunngitsoq ajuusaarnartoq. Politiit nalunaarusiaat naapertorlugu Tasiilami meeqqanut inuusuttuaqqanullu kinguaassiuutitigut pinerlunnerit politiinut 2014-imiit 2018-imut unnerluutigineqarsimasut 191-iupput. Taamaakkaluartoq atuarfiup pisortaa ernumassutissaqannginnerarpoq. Ernumassutissaqanngitsoq sapaatip akunnera tikeraarnerani angajoqqaarsiaqassagaluarpata misigisimagumasutit suleqatigiinnilluartarnerput ukiut 30-nik eqqarsaatigalugu. Tasiilami angajoqqaarsiaasartut tatigalugit Gentoftemi kommunimi pisortap oqaatigaa. Tasiilami meeqqanik inuusuttuaqqanillu kinguaassiuutitigut atornerluisarnerit isiginngitsuusaaginnarsinnaanagit kommunimi pisortap oqaatigaa. Men det vil også være mærkeligt at lukke øjnene for. Nalunaarusiami kisitsisit nalunaarsorneqarsimasut ukkatarineqarnerlu isiginngitsuusaaginnarutsigit eqqumiippallaassaaq. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Charlotte Ludvigsen aallakaatitsivimmi sammisamut tunngatillugu aamma ataasinngormat pulaartoraarput. Gentofte Kommuniani atuartut Tasiilamiikkaangata angerlarsimaffinniittarunnaarnissaannut aalajangiineq borgmesterip ima qisuariarfigaa. Soorunami ajuusaarnartorujussuuvoq tassunga killissimagatta. Kisianni aamma ataqqisariaqarparput taamatut aalajangernerat. Tassa angerlarsimaffinnik unnueqqissanngillat taavalu tikeraartoqartuaannarnissaa anguniarlugu ilissi qanoq iliuuseqarniarpisi? Siullermik isumaqarpunga una iluatinnaateqartorujussuusoq Tasiilermiut Gentoftellu taamatut imminnut paarlaasseqatigiittarnerat. Taamaattumillu aamma neriuuteqartorujussuuvugut ingerlaannarnissaanut. Soorlu uani eqqarsaatigalugu unnuisarfigisinnaasaannik taartissaanik uagut aamma misissuisimavugut. Maannakkullu nassaarunarpugut taamatut tikikkaangamik unnuiffigisarsinnaasaannik. Tassa taamatut aalajangernerit kingorna Tasiilami illoqarfik soorlulusooq tamarmiusut atornerluiffittut naqissuserneqartoq. Naqissuserneqanngila? Tassami neriuppunga taamaattoqanngitsoq. Uani aamma ilaqutariippassuaqarama Tasiilami ingerlalluartunik. Uani taamatut pisoqarnera soorunami ajuusaarnaraluarluni kisianni suliniuteqarpugut assigiinngitsunik uani aamma ilaqutariit, suliffeqarfiit, peqatigiiffiit peqatigalugit taamaattumik uani neriuppunga aamma takutitseqataassasoq aamma Tasiilaq ingerlalluartunik aamma inoqarmat. Tassa Tasiilarmiut ataatsimut taamani assigiimmik isiginerlunneqalernerallusooq illuatungiliorniarlugu iliuuseqassamaarpisi? Tassami soorunami qujanartorujussuuvoq massakkut Naalakkersuisut qallunaat Qallunaat Nunaanninngaanniit aamma ikiorsiinerit taakkua massakkut aallartimmata. Uani kommunitsinni soorunami taanna innuttaasut peqatigalugit kivitsinissarput Tasiilami suleqatigiippugut taamatut projekt ateqarpoq. Taanna aallartinnikuuarput ukiuni arfineq-pingasuni tulliini ingerlaartussaavoq, taassumalu imarisaata pingaarnertut inissisimasussaavoq FN-ip nunarsuarmioqatigiinni anguniagaat 17 iluaniittut meeraqqitiutillugu illersorneqarnissaa tassani. Ja, Charlotte, qujanaq takkussinnaagavit. Ja, uangattaaq qujanaq. Nuna tamakkerlugu nunaqarfinni 54-ini atuarfiit internettikkut attaviit sukkanerulertussanngorput. Qaammatinimi tulliuttuni modeminik nutaanik pissapput, Tele-Post taama paasissutissiivoq. Kangaamiut Atuarfiani attaveqaat sukkanerusoq oktoberip aallaqqaataani misilinneqarpoq. Tamannalu pillugu ilinniartitaanermut naalakkersuisoq toqqaannartumik Skype-ikkut atuartunut pilluaqqusivoq. Tele-Postillu pisortaanera ima oqarpoq: Tulluusimaarutigaara attaveqaatitigut inerisaanitsigut kommunit akimorlugit meeqqat atuarfiini periarfissaqarnerulersikkatsigit suleqatiginerulersitsilluta, Christian Reinert Davidsen oqarpoq. Qulimiguullit S-61-it ujaasinernut annaassiniarnernullu maanna atorneqartarput. Nutaaliaanerusunilli Air Greenland pisivoq, tassa qulimiguullit Airbus 225-it marluk pisiarineqarmata. Ujaasisarneq annaassiniartarnerlu SAR pillugu Air Greenlandip naalagaaffiullu isumaqatigiissutaat maanna atuuttoq 2020-mi novembarip tungaanut atuuppoq. SAR pillugu isumaqatiginninniarnissap tullianut piareersarnini Air Greenlandip taamaasilluni takutippaa. SAR pillugu suliarumannittussarsiuusinissami isumaqatiginninniarnissat tullii ukiup affaa tulliuttup ingerlanerani aallartissapput. Innarluutilinnut pingaartumik kaassuartakkanik atuisunut nunatsinni angallannikkut atugassarititaasut naammaginanngilluinnarnerarlugit innarluutillit illersuisuat naalakkersuisunut ammasumik allagaqarpoq. Qaqortumilumi annertuumik innarluutillit najugaqarfiani Ivaararmiut angalaniapiloortarsimapput. Annertuumik innarluuteqartut angerlarsimaffianni Qaqortumiittumi najugaqartut tamangajammik kaassuartakkamik imaattunik atuisuupput. Taakkua imaatigut angalaniassagunik ugguuna aallariartortarput. Tamannalu angallassaqataasartup innarluutilinnut naleqqutinngilluinnarsoraa. Kørestoliminngaanniit aqqariarlugit qaqitassaagamik, ikisassaagamik angallammut. Tamakku tamarmik artornartukuluusarput. Portusarput ilaanni pukkippallaartarpoq. Iliuusissaaleqinartukuluusarpoq. Pitsorluppunga uanga niueqqanikuugama. Aamma ilungersunaqaaq uannit. Aamma nangiarnarluni. Qanorli kørestolertunut, rollatorertunut, naartusunut allanut aamma nangiarnartorujussuuvoq. Toqqissisimanartumik tamatta angalasussaasariaqarpugut. Qaqortumi innarluutillit kaassuartakkanik atuisut kisimik angalaniaraangamik taamak atugassaqartitaanngillat. Sinerissami mittarfeqarfiit soorlu uani Kangerlussuarmi majuartarfiit kaassuartakkanik atuisunut naleqqutinngilluinnarnerat takutinniarlugu innarluutillit illersuisuata ammasunik allagaqarnermini assitaliussaasa ilagaat. Tupinnalaartorujussuuvoq millionerpassuit atorlugit Kangerlussuaq nutarterneqarnikuuvoq, sooq tamakku tamaasa eqqarsaatigineqarnikuunngillat, kikkunnut tamanut atugassanngortillugit sananeqarsimannginneranni. Kujataanut uteqqeriarutta imaatigut angallassinermi soorlu uani Kongebroop eqqaani aallariartortartut tikittartullu utaqqisarfeqannginnerat uparuarneqartut ilagaat. Qujanartumik biilertoqaratta tauta apuutipallassinnaavagut. Kisianni taamaanngippat silameerujussuartarsimassagaluarpugut. Kujataani angalanitsinni umiatsiamik angalavugut. Ataatsimilluunniit utaqqisarfimmi akunnittarfimmi takusaqanngilagut. Naak inuit ilaat angalasartut aamma soorlu kørestolerlutik, pitsorlullutik, utoqqaat saanamukartut, meeqqat Rigshospitalimukartut, ila angalasut amerlaqaat, kikkut tamarmik periarfissaqartariaqarput toqqissisimanartumik angalanissaminnut. Taamaammat nunatsinni angallannikkut pissutsit innarluutilinnut naleqqussarneqartariaqarnerat pillugu innarluutillit illersuisuata naalakkersuisunut ammasunik allagaqarnini iluaqutaassasoq neriuutigaa. Tamakku tamaviisa eqqarsaatigineqartariaqarput. Aamma uagut Tiliumi ammaffigiuaannarparput siunnersuisinnaaqataanissaq. Aamma kikkut paasiniaaffigineqarsinnaanersut taanna ikiuerusuppugut. Innarluutillit illersuisuata Naalakkersuisunut ammasumik allagaqarnera pillugu attaveqatigiinnermut naalakkersuisoq Karl Frederik Danielsen sisamanngormat oqaaseqartissinnaasimanngilarput. Uumasut uku tassa qitsuit aammalu qimmit inissiarsuarni Namminersorlutik Oqartussat kommunillu inissiaataani inerteqqutigineqarunnaarnissaat Inatsisartuni oqaluuserineqaqqippoq. Partiit tamarmik isumaqataapput. Tamannalu aamma qitsuuteqarusuttunut qimmiuteqarusuttunullu akikitsuinnaanavianngilaq. Inissianilu siulersuisut piumasaqarpata itigartitsisoqarsinnaavoq. Pisortat inissiataani uumasuuteqarsinnaanermut maleruagassat allanngortinneqarnissaannik Naalakkersuisut inatsisissatut siunnersuutaat Inatsisartuni sisamanngormat oqaluuserineqarpoq. Siunnersuut tapersersorlugu partiit tamarmik siullermeerinninnermi oqaaseqarput. Tamannalumi inissiarsuarmi immikkut akuerineqarluni qitsuuteqartup utaqqikatalersimavaa. Utaqqikataarpajaarlugu aappaatut. Tassa soorunami suli ingerlavikkut naammassiinneq tassa ajunngitsunerpaavoq. Inissiarsuarnilu uumasuuteqassagaanni piumasaqaatitaqarpoq. Qitsuuteqarnissaq qimmeqarnissarlu akuerineqassaguni inissiami najugaqartoq qaammatit pingasut inigisaminut akiliutigisartakkami amerlaqataanik qularnaveeqqummik akiliuteqassasoq inatsisissatut siunnersuummi allaqqasut ilagaat. Tamannalu ingasagineqarpoq. Taannartaa aappaatooqartippara ila ingasangajapporluunniit. Kakka. Soorlumi arlaatigut iluarsariaqassasoq minnerusunngorluguluunniit. Aamma tusaasinnaavarsi nanoq aamma naammagittaalertorujussuuvoq. Minnerusunngorluguluunniit immaqa qaammat ataaserluunniit marlulluunniit. Qularnaveeqqusiilluni akiliuteqartitsisarnissami qimmit qitsuilluunniit inissiami aserfallatitsisimappata iluarsaassisarnissani aningaasartuutigisassat matussuserniarneqarput. Angerlarsimaffimmilu uumasuuteqarneq aamma akikitsuinnaanngilaq. Aamma akitsoriartuinnarami nerisassaa assorunalaartarpoq. Tassami uumasuuteqassagaanni kaatitsissaannginnami. Nerisariaqassaaq uanga ullormut pingasoriarlugu sapinngisamik nerisittarpara. Ullaaq qeqqaliaraangama taava unnukkullu. Inissiarsuarni najugaqartut ilaat aamma qitsunnik qimminillu sapigaqartarput. Qimmillu anaanik aamma mingutsitsisoqarsinnaalluni. Taamaammat inissiarsuarni najugaqartut siulersuisui itigartitsisinnaasasut inatsisissatut siunnersuummi allaqqasut aamma ilagaat. Tamannalu qitsuutillip paasilluarsinnaanerarpaa. Uumasuuteqarneq pillugu malittariassanik malinnilluaraanni taava ajunngitsumik inerneqarnissaa inuit paasinnilluarnissaa aamma ilimagisinnaavara. Inissiani pisortanit pigineqartuni uumasuuteqarnermut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartut oktoberip 21-ani novembarillu tallimaani oqaluuseqqissavaat. Akuerineqarunilu januaarip aallaqqaataaniit atuutsinneqalissaaq. KNR-imi illoqarfinnilu sumiiffinni radioqarfiusuni tamani ukiut tamaasa oktoberimi marlunngorneq siulleq kalaallit nipilersugaasa ullorissavaat. Tamannalu kalaallit oqaasiinit tammatsaaliuinerusoq nipilersortartut ilaat isumaqarpoq. Oqunaq. Johannes Berthelsen illumut oqorsaatinik ikkussuileruttortoq ullumi naapipparput. Ungasinnerit. Sanasuujutigaluni nipilersortartuuvoq nunatsinni ilisimaneqarluartoq. Uninneq ajorpoq sinissalluni. Kalaallit nipilersugaasa ulloqartinneqalernerat kalaallit oqaasiinut aamma nersualaarinnissutaasoq Johannes Berthelsen isumaqarpoq. Isumassarsiatsialatut isumaqarfigaara. Tassa ukiut kingulliit oqallisaasarmat kalaallisut oqaatsitta tammariartuaarnerat pinerarlugu. Taamatut oqartoqaraluartoq uagut taalliortut erinniortullu saqqummiisarnitsigut isumaqartarama tammatsaaliueqataalluta. Ukiuni qulini kingullerni nipilersortartut saqqummersitsisarnerat ajornakusoortorujussuuvoq. CD-t atugaanerat annikillinikooqaaq nipilersuutillu akeqanngingajammik nittartakkatigut tusarnaarneqarsinnaallutik. Kalaallillu nipilersugaasa qanoq naleqartiginerat ulloqartitsiniarnermi ersersinniarneqartut ilagaat. Kalaallit nipilersugaasa qanoq suliaq annertutiginera, taava qanoq naleqartiginerit takutikkusullugit ulloq ilivitsoq taamatut ersialaartikkusupparput kalaallit oqaasii aamma nersorusullugit. Ullumikkut nipilersortartut CD-liorlutik saqqummersitsigaangamik tunisat tuusintit sinnerneq ajoraat Johannes Berthelsen nassuiaavoq. Allatigullu saqqummersitsineq qaamarsaaffigineqartariaqartoq isumaqarpoq. Malinnaatitsineq internettikkut, iTunesikkut tamakkulu allat. Taakku isumaqarpunga qaammarsarluarneqarnerugunik suli ilikkariartorneqarnerussasut tamatsinnut. Ukua kingulliarsuit pikkorissorujussuupput massakkut tamakkuninnga atueriaatsimikkut. KNR-ip Namminersorlutik Oqartussaniit tapiissutaat 2,5 procentia nipilersukkanik appisimaarnissamut atorneqartarput. Aningaasanik agguaassarfimmut, tassa Kotamut, ukiumut 1,9 millioner koruunit akiliutigineqartarput. Nipilersortartunut eqqumiitsuliortunullu kajumissaarisoqassappat sutigut tamatigut nunarput tapersersuinissaa pisariaqarluinnartoq nunatsinni nipilersortartut annersaata ilaat isumaqarpoq. Inuusuttut periarfississappata aammalu nunarput avammut suli annertunerusumik saqqummissappata tapersersuinissarput sutigut tamatigut pingaartorujussuuvoq. Nipilersukkat KNR-imiit appisimaarneqartut affaasa missarluinnaat kalaallisuujusarput. KNR saniatigut Qaqortumi, Sisimiuni, Aasianni Upernavimmilu radioqarfiit kalaallit nipilersugaanik oktobarip aallaqqaataani ulloqartitsillutik nalunaarput. Meeqqat angerlarsimaffiat Uummannaq ukiunik 90-inngortorsiornera Uummannami timersortarfimmi sapaatiummat septembarip 29-ani nalliuttorsiutigineqarpoq. Maani Uummannap timersortarfiani tamanut ammasumik kaffillerput tusarnaartitsisoqarlunilu. Oqalugiartoqarpoq operamillu erinarsortartoq Josef Lund Josefsen aamma nipilersortartoq René Brandt Løvstrøm ilaatigut tusarnaartitsipput. Uummannami meeqqat angerlarsimaffiat meeqqat 30 missaanniittut maanna najugaqarfigaat. Meeqqat angerlarsimaffianni najugaqartut Uummannami meeqqat peqatigalugit aamma tusarnaartitsipput. Meeqqat malunnartitsinermi nuannisarsimasut perorsaasup oqaatigaa. Qaaqqusineq tamanut pingasut qeqqat aallartinniarneq tusarnaartitsinerlu. Tamanna ulloq qeqqa siortereerlugu taavunnarpoq nuannaartorujussuugami tamarmik ikioqatigiillutillu meeqqat sulisullu tikeraarpassuillu. Meeqqat nuannisarpat? Assut. Taavalu kaffisuuteerami illoqarfik tamarmi piumasut takkutereermata aamma nerrivilioqqeriarlutik arfineq-marlunut tikeraallu qaaqqusallu qangali sulinikut. Unnukkut nerivugut. Ukiunik 90-inngortorsiorneq nuannersumik malunnartinneqarnissaa pingaartissimallugu forstanderip oqaatigaa. Det betyder rigtig meget. 90 år, det var jo en stor dag, og det er jo mange år. Så vi Isumaqartorujussuuvoq. Ukiut 90-it ukiut amerlasoorpassuupput ullorlu pingaarpoq. Taamaammat ukioq naallugu eqqarsaatiginikuuarput ulloq nuannersumik malunnartinniarlugu. Ukiut 90-it nalliuttorsiutigineqarnerat nunaqavissut aamma avataaniit peqataarusuttut peqatigalugit nalliuttorsiutigineqarnissaa anguniarnikuuarput. Sapaammi nalliuttorsioreerlutik ataasinngornermik ulloq torersaanermut atorneqartoq meeqqat angerlarsimaffiani forstanderi Ann Andreassen oqarpoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavatit. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.